Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello. Hello, check. Hello, hello. Good morning. Merry Christmas, everyone. Arogobur ajak dangi Yisu asoba benjongmong salem abener. Tanü asenok ajak nem arishi tajung moatsü nung, ken atenba ajanga pa sentsü wangshidaktsüdi. Hymnal number 74. 74. Ken züngdangba 75, hymn number 75. Ken züngdangba 76. Hymn number 76. Ken züngdangba 445. Hymn number 445. Tenyartem ken angashi. Ken zünglangba 88, hymn number 88. Arung tamang akar ajak. Ano asenoki maneni lepshidang ken number 76 tendi. Hymn number 76. Aru, ken atener maneni moajangma. Lanurtemi praise and worship ajanga asenok mulungjang taküm tanela aka aso ayongzük nung kanga pelar Tsüngremi moajang. Nüngdaker metetdaktsütsü. Mezüngbuba nung Merry Christmas salem ajak dangi abener. Ajak na benjong mulung sentsü nung tepela tulu nung mena aliba angur, Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Christmas sentong nung ken atentsü inoksüba sang, lai azüngtsü, sangro aser o jembirtem ajaki tajungtiba nung dang aki arudagi, item ajak ya mapang rongsen aika dang andaka dang lir. Koi kati pei tajungtiba agi sentong nung agüja aliba ama shilem agi arudagi, arogoi kanga dang pelar ta asübaji metetdaktsür. Ano iba den külemi bendang lima balala nungi tsürabur den Christmas amungtsü asoshi koi ka arua lir. Ano bendanglen si sübongertem koi ka yangi mungzüka arogo nung lir. Nenok ajak dang arogoi tepela maneni salem metetdaktsür, aser pela agizükbaji metetdaktsür, aser tongtibangsa tanü yangi Christmas süngo, senep senshidang süngo tajung ajemtsü asoshi renema lir. Anungji iba süngo ajema nungji ajaki shilem agidaktsüner. Yang nungi ta tenzüka luba ya, last gate tashi nungji, kong shimner table nungji yuja dang lir. Anungji süngo sang, coffee sang, mesüra bangla amtsük amlung sang, nai kechi chiner, aji bushia chiyonga dang lung. Ji mejungtsüsa tepok sanga dang shiang. Anungji idakji ajaki shilem agitsü asoshi metetdaktsür. Tanü asoshi lokti nüngdak yangji dang atemer, Tsüngremi benjong mungar ajak moajangma. Tsüngremi meimchir odang meim nung, temenen nungi alangzüktsü asoshi kotaker ajasoji alima yoktsü, ainkar balala ajanga, putu balala nung pai jembia aru. Aikati Tsüngrem ajasoji alima arua, saya teni aser ai nung yimsü asütsü mamangteti liasü. Anüdoklen alir tashi temetetertemi alima yimya yimpong nungji anüdoklen petinu tasen ka adokia alibaji takzütet. Parnoki pei pei akaba nungi tajungtiba sempet bener petinu dakji rangloker apuso. Tekübok jenjang alir Moabu nung san anükertemi kodanga ainkar o mesendok, ainkartemi ashiba teti parnoki amang. Ainkari shina aruba atalokba kulitem, sanükertem den liasü, temokong aonung ka, Moabu nung pei pisan teloktem nüka alidang, aoksa anüng lapok, aser sentsüwangshi tesangwa parnok dak yaloktsü. Kotak tenyar jagi ashi, Tetsübu, ni nenok dangi tepelatsü osang ka bener aru. Tanü nenok nem Dawid yimti nung kümtetdakba ka süja lir, paji Kibuba Khrista. Nenoki pa ajurutsü asoshi tamaitsü ya alitsü. Kinü tanur ka kinüsü agi mir nashitsük mejakdak sünung mejanga angutsü. Tashi temetetertem anetoklen Yirusalem yimti tonga aru. Parnoki Yirusalem yimti nung alirtem dang, Yihuda nunger chuba süa alibaji kong lir dang asüngdang, iba osang angashir Yirusalem nung aliba Herod chubai kanga aoksa. Atangji ainkari ya zülua lir, Yihuda lima nung aliba Bethlehem nung Messiaji asotsü. Nenoki kodang jiner tanurji nudir, pa oa külemsü osang bener arung ta Herod chubai tasa tamajung agi ashi. Tashi temetetertemi anüng petinuji Bethlehem yim tsütsü angu. Petinu jagi Bethlehem yim nung ali nashiki matung, sorry. Petinu jagi Bethlehem nung aliba nashiki matung tashi parnok dak yaloktsü. Parnoki nashiki telung jagi ai aser tetsü Mary kinü Yisuji ajunger angu. Idangji parnoki kinü Yisu dak apudaka külem, aser bener aliba hon, liang mesen, aser taribi tutsü sempettem agütsü. Külem tamanger tajungtem, tanü iba tekülem süki agi, na ya kinü Yisu asoshi kechi agütsütsü bener arua lir. Kotak tenyari saongtsüba ama, Moabu nung san anakertemi tashi anga Dawid yimti, koba dang Bethlehem ta ajar, iba yimtiji bushia aru. Ainkari putu jenti shina aruba jungka adoka, san anakertemi asangsang nung kotaker ajaso chirji angu. Yihuda nunger chuba kinü Yisu yabo alima chuba ama masü, yimjung aser tesünep chuba. Arung, asenok ajak mulungjang nung Yisu südaktsüdi. Christmas tetezü tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi aser alima nung pa temulung achiba nisungtem rongnung tesünep. Christmas benjongmonger ajak dang Christmas tepela aser tesünep salem. Tsüngremi tangashir ajak moajangma. Amen. Saka ozüng kübok alirtem alangzüktsü asoshi, aser asenoki Tsüngrem pei chirtem ama kümdaktsüba agizüktsü asoshi, kodang mapang tapensa adok, tetsür agi asoba aser ozüng kübok asoba Tsüngremi pei chir yok. Tsüngrem temeshi o ama asenok ajak moajang. Iba Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship Christmas sentep sentong nung atentsü asoshi, tesem balala nungi koika arogo aser media ajanga koika iba tekülem nung shilem agidar, nenok ajak pela agizükba den Christmas temeim salem ajak den lemsateper. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, pa külemtsü, pa indang kuli asütsü koda tajung aser jangratemtsü. Iba ya Christmas, Tsüngremer tesümangtsü alangzükba otsü. Tsüngrem temeim jungkai adokba temaitsü. Aser Tsüngremer tenangzükba temoatsü tulitiba. Shiri tanela nung aser atangji nung pa külemdir, Tsüngremi moatsür, Tsüngremi yarir. Tanep iba Christmas mapang, taküm shia aser kibong shia, Tsüngrem anasa tali odi, Tsüngrem tali meteti, iba tangatetba nung lia, tanep asenok tamangertem longjemba ajanga Tsüngrem tenüngsangdi, aser asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi. Christmas is a time of celebration and thanksgiving, a time of experiencing new love, peace, and joy. It is a season of sharing warm emotions and memories, and a season of being blessed with the greatest gift of deliverance. With this belief, the Dimapur Ao Baptist Church Duncan Fellowship would like to welcome each and every believer to this worship. As we all come under one accord, let us all worship our Almighty God in spirit and in truth. And together, let us all rejoice and glorify the mighty name of our Almighty with thanksgiving and prayer. Christmas kenden mapang Youth Ministry, aser Christmas sangro, Miss Misen, Mr. Senlikaba, aser Mr. Imdilong ajanga kanga junga temoatsü ngua agiko, kanga pelar shilem agir Tsüngremi maneni moajang. Iba tekülem tenzüka tuluki ken ka tendi, ken number 76, Tenyartem Kenden Angang. Hymn number 76. Labura asenok ajak külemi nokdaka tendi. Tenyartem kenden angang, tasen chuba süa lir, tesünep aser taoji, Tsüngrem nisung longjemer. Kintemi pelatepa, kodaker ken nung tena, tenyartemi sangoktsür, Yisu Khrista süa lir, tenyartem kenden angang, tasen chuba süa lir, temapai Khrista külem, tatem makasang Khrista, tasen tetsür ka nungi, pa asoba chia. Tsüngremi nisung aküm, nisung nung Tsüngrem yangsen, nisung den pa alitsü, pa asen Emmanuel, tenyartem kenden angang, tasen chuba süa lir, yimjung chir kotak nungi, temeshi sanga aru, nisung ajak asoshi, sangwa taküm pai aben. Tasen tsüwangshi toktsü, nisungi masütsüsa, alipur sadaktsütsü, tanaben asotsüsa, tenyartem kenden angang, tasen chuba süa lir. Ajak amentsü. Iba sentep nung Tsüngrem teyari aser temoatsü meshia sarasademtsü Dr. Emily Temsü ozü kümdang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Taochi aser temeim agidang sünga aliba tematiba kodaker Tsüngrem, iba anogo tulu nai onok nem moatsü nung, O kodaker Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tuluchi tulu agütsür. Kibuba, na tesüngmangtsü Tsüngrem, Kibuba Tsüngrem. Ne lari, Kibuba Tsüngrem, ne chirtem tenüng nung iba sarasadem ola ya yoker. Nai yimli bilema iba sarasadem ola ya nai agizükang aser nai moajangma ta sarasademer. Kümtetdakba kodaker Tsüngrem, anüng alima aser meimchir ajak yanglusang Tsüngremji na lir. Item ajak madak Kibuba Tsüngrem nai ozü meimchir, na mesüka yanglu aser nai onok sa temeimba na yangluba ajak madak ta onok nem angatetdaktsü nung, onoki nenem tenüngsang tuluchi tulu agütsür. Kodaker Tsüngrem, aji oda nai iba amaji nai meimaka onoki, nai mezüng yangluba meimchir Adam aser Eve tenüng nungi tenzüker tanü tashi Kibuba Tsüngrem onoki aibelena aibelena arogo. Temenen nem kokdaktsür Kibuba Tsüngrem na jashidaktsü aruba Kibuba meimchir lir. Saka ne temeim ya koda ulura, nai onok mesamadaktsütsü mechi nung Kibuba, nai ne ajaso chir Yisu Khrista onok meimchir madangi yok. Tesüngmangtsü onok meimchir dangi arua agi nai onok kümzüktsü mechi nung, onok alangzüktsü mechi nung nai ne chir yoker. Kibuba Tsüngrem onok tanaben taküm agütsütsüba nai iba lenmangji lapoktsü nung, kodaker Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang tulushi tulu agütsür. Aji oda Kibuba Tsüngrem Christmas shia aser anogo shia onoki liyonga aodang, onoki iba tematiba temeim aser sacrifice ji onoki ibaji angateta benjongtima aser pelateptima. Alima jabu jaraba, alima indang benjong benzüba nung masü saka tangatetba tulu nung Kibuba ne tematiba temeimji angateta onoki ne dak rangloka sarasademdi. Aser ne külemdima ta sarasademer. Iba anogo tulu Kibuba Tsüngrem iba Christmas anogo, ne ajaso chir Yisu Khrista asoba anogo, nai onok meimchir shia nem nai moajangma. Kodaker Tsüngrem nai koda ne temeim tulutiba onok dang sayu. Iba amaji onok kia kati ka den tatok agütsütepa, kati ka dang taochi sayutepa, kati ka dang meimteptsü Kibuba onok mulungjang shia nung jembiang. Ne ajaso chir Tsüngrem sür nung Kibuba iba alimai kanga dang tilatiba tia ka nung, nashi ki ka nung süa intetdaktsüba Kibuba Tsüngrem, iba amaji onok alima nung alirtem onok meimchir shia nem ajemaluba taküm agüjangma. Kodaker Tsüngrem, kodak tenyartemi koda pela süta kenaden, aser sanakertemi koda ajurutepba arua agi, kina Yisu Khrista külem. Iba amaji onok mulungjang nunga tepela tesünep ken tenba lidakjang. Aser onoki arua agi ne dak, na Yisu Khrista Tsüngrem külemtsüsa, iba Christmas anogo onok nem iba tangatetbaji agüjangma. Kodaker Tsüngrem, tashi temetetertemi hon taripi aser liang mesen aser kechisana tur nem menembatem benarutsüba, parnok dak tajung aliba ajak benarutsüba amai, onok meimchir shia iba anogo ya onok ya tajungtiba onok ket nung aliba benarutsüdima. Aserbo onok taküm shia ne nem bendanga agütsüba taküm südakjangma iba anogo ya. O kodaker Tsüngrem, nai iba anogo ya, nai onok atema koba nükji nung tulu yur ne ajaso chir Yisu Khrista onok alangzüktsü mechi nung agütsü. Iba nungji ajemdaker onoki sarasadema takümji liyonga aotsüba, onok taküm shia nai merüktetang meshitetjang aser nai temsa kümdakjangma. Kodaker Tsüngrem, ne chir Yisu Khrista iba alima nung liyonga aodang, pai koba sayutsüngiba tulu liasü onoki iba tsüngsü nung jajaba Christian broka ka südakjang. Kodaker Tsüngrem, ano onoki meimchir jentibur iba alima sünga liba atema bilemteter. Kodaker Tsüngrem, ne osang tajung na asoba indang osang tajung ya alima sünga prokshidakjangma. Shirnoki iba wadang nung inyakdagi Kibuba parnok ajak ajungketa amshiang, aser onok ajak ya iba nungji shilem agir kaka südakjang. Kodaker Tsüngrem, aji oda shirnoki iba nungji anema noktaker parnok mulungjang nung tejembiba tulu liang. Aser Paul taküm koda melenshitsü iba amaji parnoka melenshijangma. O kodaker Tsüngrem, iba Christmas anogo ya, nai iba alima nung rara tongpang agi sünger, mepet mesü agi sünger, kin ao kin arishitepba agi sünga lir, Kibuba nai yimjung benarujang, tesünep benarujangma ta ne dang mepishia sarasademer. Kodaker Tsüngrem, aji oda na asoba Kibuba Tsüngrem, Bethlehem, Nazareth ajak nung, Israel yimti nung koba kanga dang mejungi raratepdagi, iba nungji dang masü ano Ukraine nung aser Manipur lima nung aser alima tesem ajak nung, aser onok lima nunga onok physically meratepaka onok temulungjang nungbo kati ka anema raratepdagi anogo shia onok mulungjang nunga yimjung aidakjang, tesünep aidakjang, tatok agütsütetba aser temeim aliba aidakjangma. Kodaker Tsüngrem, tanü anogo onokbo yangi arua lir saka, adianutem jentibur atema onoki bilemteter. Karbo mangyim tagini Kibuba Tsüngrem parnok nem tesünep yokang. Aser karbo Kibuba Tsüngrem tasüba ipten nung lir. Nai mulunger bala parnok kümzüka tokjang, tanaben arishi moajang. Aser Kibuba parnok indang anogo tembanga aruba anogo ka sür bangla, Kibuba parnok nem tekümtet agüjangma. Koi nunga shirangba ipten nung lir, Kibuba nai parnok nem taneptsü agüjang. Koi nunga alima indang temenen talenba agi sünga lir, parnok ajak nai salajang aser parnok jenbudakjangma, ne dangi arudakjang. Kodaker Tsüngrem, yangi aser koi nunga pei pei kidang nung, temulung shianga, temulung zürba nung lir, Kibuba onok nem tepela tesünep yokangma. Tanü anogo iba alima sünga Kibuba Tsüngrem ne chirtemi, na külemdagi, ne tenüng tushidagi Kibuba onok ajak moajang, tongtibang sano yangi onok koi nunga atenshir na külemdagi, karbo marutet saka parnok pei pei kidang nung na külemdagi Kibuba onok ajak nem nai moajang aser nai semdangangma. Onoki na külemba yimya balala nung Kibuba, tenlaba, sarasademba, ne ken atenba aser tongtibangsa, ne o tulu koba jembitsüba lir aser koi nunga ibaji angazüktsüba lir Kibuba onok ajak ajungketa moajangma ta iba tekülem ajak nüküm nung bendanga toksa sarasademer, saka nai koma mulung imchidang sang. Amen. Program asem jagi marudang, asenok telok ajaki shilem agiadang, na anasa, asen anasa menaliba adianu metemersang, odang asenok ajaki salemsa Christmas greetings, Christmas, Merry Christmas ta shidi ne, asenok ajaki tang iba maoja agide. Okay, kanga pelar. Maneni asenok ajaki shilem agiadang Langzütepa Azüngba Ao ken kaket tapak 16 ji lapokti, ken kaket page 16, 16, ibaji lapokti. Lapokra asenok ajaki iba ya langzütepa züngdi, Yisu asoba Christmas. Aser iba linok nungji sanakertem moapu nung aonung pei san telok nükya liasü. Kibuba kotak tenyar ka parnok dangi jungkai ato, aser Kibuba sentsüwangshi parnok meketa yalok, aser parnok tetsübu agi asüng. Aser nenok dang temaitsüji ya alitsü, nenoki tanur ka kinesü agi mir tsükmejakdak sü nung mejanga angutsü. Kodang tenyartemji parnok nungi pila kotak ya atu, sanakertemi kati ka den jembitepa ashi, kechi Kibubai asenok dang metetdaktsü aser kechi atalok tang asenoki Bethlehemi oa aji reprangdangdi. Aji angashir, ajaki parnok dang sanakertemi ashiba indang semang. Saka Marybo item tatalokbatem ajakji pei mulung nung rizünga yua item indang shisadanga liasü. Luke 2:8 nungi 20 tashi, Tsüngrem temeshi ama asenok ajak moajang. Tang iba mapang nung asenok den tenla benetsü, Iba ya ajayangtsü asoshi asen pastor dang asüngdanger. Asenok ajak noktaka tadang, ni tenüngsang aja sarasademtsü külemi noktaka tadi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, na temoatsüba Tsüngrem, anüng alima dak Kibuba, na onok alangzüksang. Kotak nungi nai ne chir, Yisu Khrista onok nem agütsü. Kecha agi ibaji metemdangtsü makok. Tanü Kibuba, ne chiri kümzükba purtemi, tepela tela, takok tela, nai moatsüba kechi sana nungi, tela tulu ne madangi benaruda. Item telatem ajak Kibuba nai meshitetjang, nai merüktetjang. Ne sentsüwangshi asoshi item telatem südakjangma. Koi kati telar, tetelartem ajak ne yimli nung arishi talang agüjang, na tezüktepba parnok den teti tena lidakjang. Semer bena, roker bena, noklang bena nai parnok nem moajang. Nai moatsü nung onoki ne tenüngsanga, aser item telatem meshiteta, ne sentsüwangshi asoshi, ne ket nung dang benanga agüja, Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba manang. Amen. Asenok teloki ken ka tena tadi, ken züngdangba 129, hymn number 129. Temeja ken choir dang ken atentsü asen choir nem mapang agütsür. Iba sangwai ne mulung raksa bushir, iba ya Christmas. Koba ken ajanga sentepa lirtem ayongzük nung kanga pelar, Tsüngremi asen fellowship choir maneni moajang. Tang iba mapang nung, lokti sarasadem agitsü, aser iba ya asen pastor nem mapang agütsür. Ni asenok den Tsüngrem o ka züngmadi. Mezüng Johan 3, tekong 8, B section nung ya zünger, 8 aser 9 ta züngdi. Mojing mapatemji raksatsütsü asoshi, Tsüngrem chir jungkai adokdaktsü. Shiba Tsüngrem nungi süa lir, pai temenen mepenshir, kechiaser Tsüngrem nungi pa aso. Tsüngrem o azüngba ajanga, tangashirtem ajak Tsüngremi moajangma. Taoba küm Christmas mapang sarasademer apusoba. Taküm iba küm 2023 Christmas tashi Tsüngremi na, ni taküm yutsübaji, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji kanga dang tetem sülir. Asen arogo nung mangmong sentep agiba funeral 123 küm ka tsüngda nung ya agia liasü. Saka item rongnungji na masü, na tanü yangi taküm lir. Ya asoshi Kibuba nem tenüngsang agüjang. Tanabuba nung Tsüngrem o jagi ashir, mojing mapatemji raksadaktsütsü asoshi, Yisu Khrista asoa ta asür. Aser shiba Khrista nung süa lir, pai temenen mepenshir. Christmas amungbaji, südaka aliba temenen toktsüba. Aser yamaji asenok Khrista nung pela shishak iba Christmas amunger. Anungji, Christmasbo pai ibeni amunger, südaka aliba temenen kar danga metoktsü lir bangla. Ibaji, tanü nungi Christmas amungba tenüng nung ni toktsür ta, Yisu dang nai ne mulungjang nung surrender sang, iba tepela nungji na, iba tekülem senshidang, kiadongdang, Tsüngrem Tanelai na ano talidang moatsütsü. Iba osang tajungji bener na küm tasen ya itsü. Ne mulungjang nung aji renema yuang. Taküm yamai Christmas amunger. Taruba küm Christmas ji na alitsü asüng malitsü. Asenok alitsü malitsü. Angutsü mangutsü asenoki memetet. Saka Tsüngrem dang ozü kibonga kü taküma tongtetdakjang ta sarasademtsü. Asenok ajak külemi noktaker dang shilem agi sarasademtsü, tenokdakteter nokdakang, shiangerbo menokdakang kecha mali. Külemi dang nokdakti ni. Külemi dang nokdaker. Teka makanga sarasademti ni. O Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki nai tenüng asanger. Na koda tulu lir, na koda tesüngmangtsü lir. O Kibuba, taoba küm Christmas mapang nungi tenzüker, iba küm Christmas tashi, Kibubai onok taküm yutsü nung ne tenüng asanger. Kibuba na koda tulu lir. Kibuba na koda tesüngmangtsü lir. Onok mesamai aliba ya ne taochi tulu ajanga lir. Hallelujah. Kibuba ne tenüng asanger. Temenen raksatsütsü asoshi, ajasatsütsü asoshi, na Kibuba Yisu Khrista, iba alimai, Tsüngrem chir, tazüngla kümer arua na asoba benjongmong. Kibuba Tsüngrem, shirnoki temenen toktsü, parnok Khrista nung süa lir ta. Kibuba iba tekümtetji, onoki tang iba tekülem senshi dangbo iba osang tajungji bener aotsü. Kibuba Tsüngrem, metoktsütetba, tashimait, temenen kechisa lir, ne tsüngdang ajunga tokzüka toktsür. Jiko, südaka aliba temenen mepenshitsü. Jiko tanaben meyaktsü. Iba larji jiko makümtsü. Kechiaser Yisu Khrista alimai arogo. Hallelujah. Kibuba onoki na tenüng asanger. Kibuba, Kibuba, taruba kümshia Christmas anogoji onok ajaki tongtettsü. Yangi mena aliba pur ka tanga mesülia tongtettsü. Kibuba nai taochi agüjang ni, O Tsüngrem. Taküm ana meyonga, arishi ana meyonga, mapang ana meyonga, telaki senga mena aliba purtem ya, kata mesamaidang, mesüidang, Kibuba taruba Christmas ji tongtetdakjang. Yisu tenüng nung, tianglur Tsüngrem sarasadem item ajunga, nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi moajang. Temeja ken Miss Chuba Menla tang ken adentsü mapang agütsür. Hello, check, hello. Temokongtsü küma nung ka sanüker teloka tsüngdang moapu nung tenyartemi mezüng Christmas ken teloktsü. Mezüng Christmas, Christmas kenji Israel chuba süa lir. Parnoki peti nung angu sangwa anü toklen aya ali amokha sangwatsü amang sangwa metitemi mezüng Christmas, Christmas kenji Israel chuba süa lir. Yisu süa lir, Tsüngrem chir arua lir, chubatem madak chuba, kibur madak kibur, Yisu süa lir, asen alangzüktsüsa, teimla agütsüsa, Emmanuel. Merry Christmas. Amangba purtem asoshi, koba ken tajung ajanga sentepa lirtem ayongzük ka nung pelar, Tsüngremi ken tener taküm maneni moajang. Lai azüngtsü, Miss Arentula, lai, Isaiah 43:1 nungi 4 tashi. Mr. Moa nungtet T. Aier, 2 Korinth 5:16 nungi 21 tashi. Ka ken ka ta azüngtsü tang mapang lapoktsür. Agüja aliba lai Isaiah 43:1 nungi 4 tashi, ni asenok den yamai azünger. Saka tang, O Jakob, na yanglusang Kibuba, aser O Israel, na kümdaktsüsangi yamai ashir. Tetsübu, kechiyong ni na alangzük. Ni nüng tenüng teta na aja, na kü meyong lir. Tzü ajanga kodang na sia odir, ni ne den alitsü, aser ayongtem ajanga parnoki na memopangtsü. Kodang na mi ajanga jajadir, na marongtsü, mesüra milak ne madak mejangrutsü. Kechiyong ni Kibuba ne Tsüngrem, Israel Temeshisang ne kümzüktsüba lir. Na alang ni Egypt, aser na asoshi Ethiopia aser Seba agütsür. Kü tsüngdang na senti aser tetushi ngua, aser ni meima ali nung, ni na asoshi nisungtem aser ne taküm asoshi nübur agütsütsü. Tsüngremi pa o angashir ajak moajang. Ni tang asenok den lai azüngtsübaji, 2 Korinth 5:16 nungi 21. Anungji tang nungibo nisungershi tebilemba amato nisung kaji onoki mezüngshir. Ken mapangbo nisungershi tebilemba amato onoki Khristaji züngshia liasü. Saka tangbo yamaji onoki mezüngshir. Anungji nisung kar Khrista dak lira, paji tasen poktetba. Tejenbaji süogo, ajiang, tasenbaji arogo. Aser tebutepdaktsüba tenzükba mapaji onok nem agütsü. Oda Tsüngrem shibai Khrista ajanga asenok pa den putepdaktsü, item ajak Tsüngrem nungi lir. Oda meimchir nem parnok tai benshiba mezüngshi meimchir pei sasa den putepdakja Tsüngrem Khrista nung liasü. Aser tebuteptsüba ochi sayutsüngitsü onok nem agütsü. Anungji onok Khrista asoshi o tongtartem lir. Aser Tsüngremi onok ajanga mepishir. Tsüngrem den putepa liang ta onoki Khrista tenüng nung nenok dang mepishir. Kechiaser, Khrista nung asenokji Tsüngremer temeshibaji kümdaktsütsü asoshi temenen memetetsangji asenok asoshi pai temenen kümdaktsü. Iba ya Tsüngrem o lir. Koba lai otem ajanga sentepa lirtem ayongzük ka dang pelar, Tsüngremi lai azüngertem taküm maneni moajang. Tang asenok den o jembir arutsü, onük Christmas alangzükba otsü. 2 Korinth 5:21. Tejembir Mrs. Pusüinla Longkumer tang asen speaker nem mapang agütsür. Maneni dang Tsüngrem tenüng asanger aser asen arogo dang ano pelaba metetdaktsür. Tamasa tanep yangi Khrista dak amangba purtem ajak den külemi ano asenok special child ta ajabatem parnok ya reprangdagi, anungji ajak dang maneni ni aser ozü kibongi Christmas temeim salem aser tepela salem ibaji abener. Tsüngremi asenok nem iba anogo tulu tongtetdaktsü nung asenoki maneni dang Tsüngrem tenüngsangdi. Aser ano yangi temeshi tenlaki nung sentepa aliba purtem dang masü, saka tang ya social media balala nungi reprangertema aika dang lir, anungji asenok ajak temulungjang nung Hallelujah, Emmanuel, Tsüngrem asen den lir ta asenoki asen temulungjang nung agizüka ibaji Tsüngrem dang shidi. C.S. Lewis sü yamai ashir, asenok temeyoktep kina ali nungji ni tanübo English nunga kangen azüngtsü. C.S. Lewis sü yamai ashir, Once in our world, a stable had something in it that was bigger than our world. Ken mapang ka, iba lima nung, nashi ki ka nung langka ka liasü, kobaji, iba alima dang nungi tuluba liasü ta, kanga dang shisakar C.S. Lewis-i ashiba angur. Iba tetsü ya kechi ta sür bangla, pai shinübaji, asenoki külemba Tsüngremji, Tsüngremtem madak Tsüngrem. He is the God of all gods. Aser chubatem madak chuba, King of all kings ta asüba, ibaji asenoki angur. Kodang asenoki Yisu asoba osang ya kanga dang shisadangdir, tanüba peria dang lai azüngertem, aser choirtem, aser sarasadem balala nung asenoki jangratema dang angaogo. Aser iba denji lia, ano, asenoki kodang Yisu asoba temaitsütem ya bentet benteta reprangdangdir, temaitsütem aikatem rongnung, ano, aikaji tasüngtet ayir Mary, born of Virgin Mary, na, Yisu pabo tasüngtet ayir ka nung ya asüba, ibaji kanga dang tesüngmangtsü rongnung, tesüngmangtsü atalokba ibaji angur. Ano aji dang masü, saka san tanakertem, aonung nüka lidang, kotak tenyar alua agi tetsübu ta sangoktsübaja, ibaja kanga dang tesüngmangtsü ka angur. Aser kotak tenyari kodang ibaji sangoktsü, ano Tsüngremi o ya shiba do. Kotak tenyar telok jenti adoka, tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, aser alima nung pa temulung achiba nisungtem rongnung tesünep ta ken tena sangoktsüba iba ya angur. Aser meimchirtem asoshi kotak tenyartemi ken atenba tesüngmangtsü ola angashibaji, item sanaker, very humble man, item yagi angashiba asenoki angur. Iba denji ano, Yisu Khrista pabo tematiba Tsüngrem sür nung, anüng pitinutem, meimchirtem dang masü, anüng pitinu ajak yangluba Tsüngrem sür nung, pa kanga dang tilatiba kümer, yimti asüng, tila ka nung, yimti tila ka, na, ibaji Bethlehem yimti ta ajar, iba yimti tila ka nungang, nashiki ka nung, C.S. Lewis ya ashiba amaji, nashiki ka nung asüba asenoki angur. Kodang ni Bethlehem yimti ya atong, idangji parnoki tourism atema tesüngmangtsü attraction, hotels tem, lodge balala ayur, aser onok telok anenbaji Holy Family Hotel. Aji ngur kanga dang ano pela na Temeshi Kibong Hotel. Idakji Yosepher kibong noksatem to hotel nung to yua lir. Aser iba Bethlehem yimtiji kanga dang tesüngjem, paji tera balaka ta ibaji ni feel sütet. Aser kodang iba yimti nungji nükong tsütsü atong, Yisu asoba to bilemtet, aser kanga dang pela süta tepela noksa yima liasü. Saka ano kodang iba Holy Family Hotel nungi window nungi nükong tsütsü repranga yok, joko anütra talur, iba mapang nungji Asenoki tanü fundamental Jews tem ta ajar, mesüra bangla Hasidims ta ajar. Item telok yabo parnok ya süpur dang lenmang nung to parnok to Yihuda nunger sarasadem to sarasadema parnok jajaba ngua liasü. Aser ni hotel nung alir ka dang asüngdang, parnok ya kechiba yamai jajar ta ni ya ano confirm asütsü atema asüngdang. Aser parnok ya shibaji, parnok ya government ya ayur, onok government-i ayur, aser parnok yamai joko tourist tem arudanga, parnok sarasadembaji repranger, aser parnok joko kibonga government-i dang mesü, yamai dang parnok lenmang nung sarasadema sentsü ta shia liasü. Tesemangtsü temenungratsü yimti ka, saka asenok yasüng o jembir ya TV nung reprangdang nguogo. Yihuda nungeri Yisu magizükba. Tang tashi, hao karibo agizüktar, saka aikati magizükba. Iba amaji, benshibaji lir. Saka ni shinübaji yangi, Yisu Khrista tilatiba kümer arubaji, Bethlehem yimti iba tila ka nung ya pa aso. Aser iba nungji ano nashiki nung dang aso ta asübaji, tesemangtsü temrong nung tesemangtsü ka ta asübaji asenoki angur. Tetsübu ta asüba ya, kotak tenyartemi tensa balala nung, Tsüngremi meimba chirtem dang sangoktsüba osang tajung kaket nung asenoki angur. Aser iba kotak tenyartem rongnunga yashia shiogo Gabriel pa ya jungkai adokba angur. Anungji pa ya kanga dang Tsüngrem temulung lemtetba kotak tenyar ka asenoki angur. Aser pai Yosef danga jungkai adoka shi, na tetsübu ta shi. Yosef dang dang masü, saka ano iba Gabriel yagi sa Mary danga na tetsübu ta ashiba ibaji angur. Iba ya tesemangtsü masü no ta bilemdanger. Ano tesemangtsütem rongnung, ano kaji Bethlehem petinu. Koba tesemangtsü tebur junga prangshia yaloktsü, iba jagi tashi temeteter temasüng, Yisu asoba len aniba, iba Bethlehem petinu tebur tajung yaloktsübaji, alima nung tesemangtsü ka liasü, aser ibaji sangra shirtem yang, scientist, astronauts parnok mapang nung alirtem yang ibaji anguba, kodanga mangudangba discover asüba. Anungji iba kulia ka asübaji asenoki yangi angur. Iba tesangwa jagi kechi represent asür ta süra bangla, Yisui Johan tapu 8 tukong 12 nung ashiba do, ni alima tesangwa ta shia lir. I am the light of the world, na. Aser aji dang masü saka ano Johan 1:1 nung, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, ta shia lir. Ano Johan tapu 3 tukong 16 nunga, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, and whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life, ta asüba. Iba tesangwa, petinu, iba tesangwaji kechi ta süra bangla asenok nem tekümtet ang agütsüba. Aser alima nung tamang nungi tesangwa kümdaktsüba. Iba petinu indang tamaitsüji asenoki angur. Ya shinep asenok Christmas omen alangzükba otsü dak ajemdaker, onük tesemangtsü Yisu taochi otsü jembiogo. Aser tanep tongmelang agi dang ni iba Yisu Khrista asoba benjongmong tulu nung tongmelang agi dang onük jembinübaji Yisui na len anitsü. Aser lai azüngertemi kanga dang jangja züngogo, Isaiah 43:1 to 4, aser 2 Corinth 5:16 to 21 ta azüngba angur. Iba denji ni ano laishiba alirtem benarua lir anoki alaboktettsü, Isaiah tapu 41 tukong 10 ya ni züngner. Na tetsübu, kechiyong ni na den lir. Tamataria tili, kechiyong ni na Tsüngrem lir. Na tashi idaktsütsü, hao ni na yaritsü. Hao ni kü temeshiba teka tajiji agi ajungkettsü. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Item ajak agi asenok nem angatetdaktsübaji tetsübu ta asüba ya angatetdaktsür. Aser Yisu ya pa alima nung alidang, nenok tetsübu, tasüidang ni nenok den lir, ni nenok len anitsü ta asüba pai nangzükba aika angur. Anungji kodang asenoki iba alangzükba otsü ya jembidir, tanüba ni ashiba amaji omen dak ajemdaker, aser lai tukongtem dakji ajemdaker, onük ana dang jembiner, aser ibaji Tsüngrem tenangzükba asenok den aliba, aser tanabubaji pai nangzükbaji asen taküm nung ataloktsü asoshi asenok ya kechi inyaktsüla, ibaji dang jembiner. Isaiah kaket nung ashiba ama, tetsübu, ni nenok den lir ta ashibaji, par mapang Israel nungertem kanga dang shisa pulua, parnok timtem mapang aliba mapang nung Tsüngremi ni nenok jateta lir kodi, anungji nenok tetsübu ta asüba iba ola ya asenoki lai azüngertem ajanga angashiogo. Aser tanü iba teshimtetba purtem nung atenertemji na aser ni lir. Aji asüyong Korinth kaket nungdo ashiba do, joko tejenbatem süogo, saka tasenba, asenok joko tasenba nüburtem lir ta asübaji, iba teshimtetba pur rongnung asenok tenüogo ta Tsüngremi asenok dang nangzükba ibaji angur. Ano Tsüngremi nangzükbaji, nenok timtem mapang nunga ni len anitsü kodi, na? Kodang nenok tzü ajanga südir, ni nenok den lir. Nenok mi ajanga aodanga ni nenok kümzüktsü ta asüba ibaji, iba tenangzükbaji asenok nem agütsür. Ano tenangzükba den kaji, ni ya Kibuba Tsüngrema odi, na kümzüksang Tsüngrema. Aser ni na nenok ya Tsüngrem memeteter kin tem den to melentepa ni alangzüktsüogo. Tesamaba kintemjibo, shir mangar kintemjibo ojanga, saka ni nenokbo alangzükogo kodi. Anungji shirnok ya mangar, ni nenok kümzüker Tsüngrema ta asüba ibaji asenoki kanga dang jangja angur. Ano Tsüngremi asenok dang nangzükbaji, na kanga senti lir, aser ni na kanga dang meimer, ni na ajioka lirko ta ibaji ashir. Asenok yangi aika mena lir, ashiko, kar mulungjang nungbo, ni yabo kecha masü ta bilema litsü akok. Mesüra ni yabo ta kangasa masü ta bilema litsü akok. Saka nai Khrista agizüka lira, aser Yisu Khristaji na Tsüngrem ta agizüka lira, Tsüngremi na ajioka lirko. Anungji iba ajiokbaji nai bushitsüla. Nai kodang ibaji bushitetdir, ni kodang ibaji bushitetdir, asenok taküm nung teti tepela tesünep, khuret jenti aru nunga tepela tesünep alitsü. Asenoki Yob kibonga nguogo. Kanga dang pa Tsüngrem tsüngdang temeshi nisung liasü, saka pa dak khuret balala kibong tena sama kinungtsü tashi na Tsüngrem yabo odang tokjang lakteter ashiba. Saka Yobi Tsüngrem dak pai meshiteta ataba ajanga, item ajak to samar külenbo ano pa nem temoatsü jenti agütsüba asenoki angur. Anungji Tsüngremer tenangzükbaji asenok den lir. Aser aikati asenok Christian pur aikati, aya, oda Christian, po Christian saka tamajung aja ta asenoki jembir. Saka Tsüngrem dak amangtsüba ya temela tasak. Temela tetezü, Nai tongmelang agi temulungjang ajak agi pa agizükra. Aser yashi jembiba ama do asenok dak tebilemba tamajung melira, iba jagi Tsüngremi asenok len anir. Saka kechiba tasanga kümer ta sür bangla asenok dak asüküm. Aserbo ano pei dak tajung majitetba item aliba jagi, temenen imya aika aliba jagi asenoki Tsüngrem den mejajateter. Anungji, tanabuba onük nung, asenok responsibilities, asenok teinyaktsütemji kechisa lir ta asenoki reprangdangra, Korinth 2:15, 16 nungi 21. Tashi nungji asenok lai azüngeri kanga junga züngogo. Aser tukong 17 nungji kanga dang jangja shia alibaji. Anungji nisung kar Khrista dak lira paji tasen poktetba. Tejenbaji siogo, ajang tasenbaji arogo ta shia lir. Iba jagi asenok inyaktsü timbaji kechi ta sür bangla, Yisui asenok temenen talenba aliba nung tia do pai alangzüker, Kibuba tematiba Tsüngrem den asenok longjemdaktsü nung, putepdaktsü nung, asenoki kechi inyaktsüla. Tanabuba Korinth nung ashibaji, we should do the ministry of reconciliation. Asenok Christian tajung ka ama, ner kibong nung, lokti nung, kiyonger den, kitanger den, putepba, longjemba, iba ministry ji Yisui asenok dang akangar. Aser ibaji temela. Kechiba, Tsüngremi temulungjang dang bushir, anungji nai temulungjang merük merüka pa ozüngtemji angara, asenoki iba ministry of reconciliation ja Tsüngrem tenüng oludakja alimaji yanglutsü. Naga lima, Ao kin, iba dang nungi tuluba pai yanglutsütsü. Asenok Aortem, asenok longjemra, kati ka den tilatiba kümra, ka tashi temetetba kati ka anga akümtsübuteba, hao, pai tajung jembiogo, pai tajung inyakogo, pa tulur kümogo, na, asenoki kati ka agizüktetra bangla, asen Ao kintemi iba ministry of reconciliation ji, hao, tanga alima yimsünga mission mapa inyaktagi. Saka ano asen Ao kin lokti yagia, asen lima nunga tesüngmangtsü mapa tulu inyaktettsü ta sübaji nükla angur. Anungji, asenoki ibaji, iba ministry of reconciliation ya, ni ya inyakti ta asenoki Christian tajung ka ama merangtsübaji kanga dang tongtibang. Ano Yisu nungi asenok mapatem imlabaji kechi süra bangla, we are ambassadors for Christ. Yisu o tongdar kaka lir. Anungji kong südir saka asenoki Yisu Khrista tebur tajungji asen jembiba, aser asen tenük rangshiba, asen jajaba, asen aoba, ajak nung tebur tajungji ajitetdaktsüra bangla, asenokji Yisu Khrista indang o tongdar ta ajatsü. Yangi ni asenok den odang tatem bangleni arur anungji Luk tapu 4 tukong 17 nungi tatsüka yamai azünger, Yisui asenok dang nangzükbaji, Kibuba Tanela kü dak lir, kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsüngitsü pai ni mezüja shimtet. Poka alirtem dang techiyokba sangoktsütsüsa, nükpokertem tenük lapoktsütsü, ajemreba nisung nüji küma yoktsü, Kibubai agizüktsüba küm sangdongtsütsü asoshi pai ni yok. Anungji asenoki kanga dang jangja angur, Yisu Khrista iba alimai arubaji, tamang tia nung talenba nung alirtem asoshi aru. Aser pa Tanela asenok den lir. Asenok tamanger aikati, arogo kar nungbo temeshi Tanela indang tejembi ta asüba lir. Saka Yisu Khrista kodang pa tasü madak shia aru, pai osang tajungtem aser tenyartem kaket nung shia lir, temeshi tanela asenok den yuja lir. Aser paji shiba, he is the counselor. He will counsel you. Mapang ajak nung pai na ajungshitsü ta sür. Anungji iba tesümangtsü temeshi tanelaji asen taküm nung len anidaktsütsübaji kanga tongtibang, aser Yisui asenok dang ibaji akanger. Ano kodang Yisu ozüng nung asenoki jajadir, Yisu ozüngji ashiba amaji kati ka den meimteptsü, kati ka den tatok agütsüteptsü, aser mapa tajung inyaktsü, aserbo pa dak amangtsü, pa tanaben arutsü nükla nung asenoki inyaktsü, ibaji dang, pa ozüng tulutibaji ibaji dang lir. Anungji kodang asenoki item ozüngji benshidir, He will fulfill the desires of your heart. Na mulung nung akinübaji pai na nem ataloktsütsü. Talisa, yangi lanurtem aika dang mena lir. Na mapa bushia litsü südi. Mesüra nai business mapa kar inyakna litsü südi. Mesüra nai ano ministry kar tenzükna litsü südi. Na mission mapa kar inyakner. Social ministry ama. Arogoi matongbatema nai tongner. Ta na temulungjang nung bilema lir bangla, nai dang item ozüngji benshira, tashidang angara, aser faithful sadang lira bangla, pai na mulungba ajak agütsütsü ta shia lir. Anungji iba Christmas mapang nung, asenok ajaki Tsüngrem nem asen mulungjang agütsütsü merangdi, pai ashiba angatsü merangdi. Ano ajidang masü sakasa, Anitet tapu 15 tokong 16 nung shia lir, I am the God who heals you. Tanü süng asenok shirangertem ya, ajak agi physical sickness, temang nung tashidak adokba dang masü saka tekolak tashidak, aserbo tanela nung tashidak, timtem balala agi tonga lir. Saka kodang asenoki item tekolak tashidak, aser tanela nung azüngmiakba tashidakji tongmelang agi dang Tsüngrem nem agütsüdir, aser nai sarasademdir, pai na nem taneptsü agütsütsü. Na taneptsü agütsütsü. Asenok COVID mapang nung Christmas-a video nungi dang repranga asenok liogo. Aser iba mapang nungdo asenok tapa arogoi kanga dang taneptsüba mapa tulu tajunga inyakbaji hospital nung shirangertem nem Horlicks, Viva na item agütsüba do. Ajak to taneptsüba Tsüngremi aneptsür akode nenok temulung oluang mano ta ajung mesüba mapa ka liasü. Aser iba mapang nungdo, ozü kibonga onok ajak COVID agi atong, aser tanurtema atong, nia atong, aser onok Mission Center, Nagaland Police Baptist Church, Arogo Mungdang Mission Center nungbo Christian Education Secretary süa do, COVID agi, onoki pa temanga mangu, tapa yutsü ka dang, JCB doki dang indokba mapang, iba mapang nung, ozü kibonga, kinungpo pa hospital nung liasü, shitakbabo iba COVID ji ni benaru, Tsüngrem mapa inyaka jajadang. Aser iba jagi onok staff tem ajak tonger kinungpoa ni anepaludang, pa atong, aser pa atongbajibo kanga dang sashi atong. Anungji pabo lungs nung iba jagi attack asüba ajanga, pa lungs completely damage liasü. Aser joko referral hospital nungdo, pa joko maneptsü, joko süogo ta osang adok. Aser süogo ta osang adokba jagi, ano condolence message to kü dangi text aser karibo kecha meshi dang, na indang account number yokang ta ser, ni memetet account number yoker, sen yoker, na metemertem kinunger balalai sen yoker, nibo pa satebaji mangashi, saka tangaribo joko pa süogo ta jembiba. Saka sayadi agi, asenok Ao arogo ya sarasademtsü, aser prayer centers, aser kinungertem lokti balala agi, ozü kibong atema dang masü saka nübur aika atema sarasademtsü. Idangji taneptsü angu. Anungji yangi Exodus 15:16 nung ashibaji, I am the God who heals you. Tsüngremi na tashidak, tanela tashidak süsha, kechi tashidak südir saka, asenoki mapa ka dang inyaktsü nüngdaker, aser ibaji kechi, your simple faith. Yisui ashiado, na tamang agi na anepogo. Anungji nisung aikati sarasadem yonga, nai mamangra koda süra aneptsü? Anungji nai dang amangra bangla, nisung dang meshitetba, nütsü onübo na dang meshitetba khuret tulu ne telok nung alibaja Tsüngremi aneptsütsü. Anungji asenok ajak tanü, tanü dang masü saka tanü nung ya ano küm tasenbaja Yisu ozüng benshia, Yisui asenok dang tetsübu ni na den lir ta ashir asünungji, metsübui dang asenok ajak pelasüta mongti, aser New Year ja ano taküm tajung nung achirutsü asenoki yimladi. Tsüngremi moajang. Christmas, Tsüngrem asen kümzüker aser taneptsür Christmas, Tsüngremer tesümangtsü alangzüba otsü. Koba onok na jemdaker külen, asen o jembiri, sendeba lir, ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi asen speaker taküm maneni moajang. Sentong ajak tembang aru nung, külemi dang teloki ken ka tendi, tatem ken, ken number 79, Ni angashiba Yisu. Hymn number 79. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Bethlehem yim nung Yisu Khrista aso aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushir parnoki pa nguogo. Pa tekümzüksa, ya ni angashiba Yisu, pa tekümzüksa, lai nungi ni metet. Talentsü yim nung Kibuba jajata, tsüsemi pa anga. Ajema jema liang ta ashi, tesümangtsü ka lir. Pa tekümzüksa, ya ni angashiba Yisu, pa tekümzüksa, lai nungi ni metet. Yisu Khrista Bethany nung alidang, leper tsüngdang nokta, Lazar shia rongta pai ayimten, Lazar shia rongtatsü. Pa tekümzüksa, ya ni angashiba Yisu, pa tekümzüksa, lai nungi ni metet. Kalvari kaki nung tasü aremzü, shitaküm ketakba, aser pai tekudang mepishitsü, parnok dang tai tokangma. Pa tekümzüksa, ya ni angashiba Yisu, pa tekümzüksa, lai nungi ni metet. Tatem nung külemi dang sarasademer iba sentep asenoki shibangdi. Sarasadem bilemtettsü onok kar yamai lemsateper. Iba sentong nung asen taküm kibong tentettsüsa Tsüngremi mapang tajung benarutsü iba asoshi tenüngsang agütsüdi. Aser yamaji koba ano küm tasen sentongtem lir, item ajak nung sentepi arua asenok ajak tentettsü asenoki sarasademdi. Aser Christmas Tsüngremer alangzüba otsü, kibong shia, taküm shia, asenoki chiji amanga ibaji asen taküm nung benshia aotsü asenok ajaki sarasademdi. Aser ano koba sünger renema lir, ibaji ameshiteta tenüngsang agüja külemi dang sarasadem iba sarasadem temangdi. Aser iba sarasadem temangtsü asoshi idaki asenok Mission Director Chongshima nendang temangtsü asüngdang ajar. Külemi sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo 65-buba Yisu Khrista asoba sentong agitsü asoshi sarasadema taogo, aser nai ya tashi ani nung ne tenüng asanger. Christmas tekümtet otsü ya tanga kecha masü saka meimchir sama alibatem kümtettsütsü asoshi ta Kibuba, O Tsüngrem, shilem agiba ajak daki, ne kuli asüba ajak agi onok temoatsü ngudaktsü nung pelara. Kibuba, tang onoki sentong ajak tembanga arutsüsa ne taochi agi leni nung ne nem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Na asoba benjong pelateptsü asoshi tenzükertemi koba süngum maroka anepalua lir, onoki iba ya tepela nung agizükaji ajemdi. Na asoba tepela benjong peridakjangma, iba ya onok ajak asoshi tapetba chiyongtsü südakjang. Tashidak anepa, shisa pulu khuret samaba, aser koda masü aliba, yarta aliba ajak ne chingua taneptsü anguba, iba süngu ka südakjangma ta ne dang maneni mepir, aser ne ket nung bendanga yutsür. O Tsüngrem, na ya tashi len ani nung ne nem ta tenüngsang tetushi maneni agüja, tang onoki pela shishia iba tekülem kidang nung agi ayazüka aodi. Tsüngrem, na tatenba tang aser teti onok den tena liang, aser taruba küm ano Christmas mapang madong tashi, nai onok ajak arishi moaja, anema yuja, azük arua nai len aniang ni ta Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung tebu dang maneni mepia ayimtena sarasademer Kibuba, nai kodang mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta